everyone. This is another episode of English Chitchat ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอังโม Hi. Hello. It is time, ladies and gentlemen. It's that time of the week again. สวัสดีค่ะHi. All right, for every episode of English Chit Chat, you and me, we are going to temporarily forget all the fear of making mistakes and just trying to use English because I myself always make some mistakes. So English Chit Chat is number one for me to get over my fear of making mistakes. And number two, hopefully it can help you get over your fear as well and to see that we can talk, we can communicate, we can understand each other just fine. สวัสดีค่ะ Sorry พี่เอกสวัสดีค่ะคุณกฤษสวัสดีค่ะ Great to see you. How are you today? I have a little bit of warm up question before we start today. มีคำถาม warm up มาพูดคุยกับทุกคนก่อนนิดนึงค่ะ What is your favorite show on it could be on Netflix on Disney Plus or on I don't know HBO Max or anything What's your favorite show right now Let me know so I can go watch it too Hi there we are live right Okayสวัสดีค่ะคุณ Rohan right Rohan Hello Okay if you're already here can you let me know and share with me your favorite show on Netflix right now We are live Okay we are live Helloพี่เอกบอกว่า business proposal Is it the Korean one right the Korean one right Okay right yeah the point is the point is Thailand excuse me the point is Thailand hello Sarah is here yay okay it won't be an official live without you joining now anymore so you must join every live from now on Sarah okay เหนื่อยก็พักรักก็บอกชอบก็บอกแน่ Hello teacher hello from Laos สบายดีค่ะ Alter Carbon on Netflix never seen it I should check it out Hello teacher hello คุณอนุชา Business proposal okay it looks fun but yeah it looks fun maybe I should check it out okay พูดเหมือนมีเวลา คุณสมัญญาสวัสดีค่ะคุณอารีสวัสดีค่ะ Hi with a heart คุณ Insight Hi how are you today how am I today not so productive life happens okay the point is that The Last Kingdom on Netflix ooh The Last Kingdom ทำไมไม่รู้จักเลยอะ okay Snowpiercer oh right 2521 is it the one with Kim Namjoon right is it the one that one oh I'm so not updated okay Anyway, so the reasons that I asked you what's your favorite show on Netflix right now is because unlike many of you, I'm usually late to trends เนอะอะไรที่มันใหม่ๆก็คือดูไม่เคยทัน So I just watched I watched for quite some time now and I noted down that I want to recommend this. So it's a Netflix documentary. It's more of a documentary called The Mind Explained ใช่ไหมYeah, The Mind Explained. There's like Money Explained, Mind Explained,
history explain, like there's so many categories, but this is like the series, like or docu series that I really like. It's my favorite always on Netflix. Have you watched it? ใครเคยดูไหมคะ Have you watched this documentary? If you have seen it, can you type yes? Netflix, The Mind, right? Wait, let me check. Is it The Mind? เริ่มไม่มั่นใจแล้ว wait. Okay. Let me check. The Mind, yes. I'm right. Okay. The Mind explained. Have you seen it? Yes or no? Yes? โอ้ยดูกันหลายคนเลย Okay. Yes. Okay. คุณ Insight. Yay. Yes. Okay. Anybody else? Have you seen it? Yes or no? Yes or no? Yeah. Okay. อุ๊ยแสดงว่า you have good taste ไม่เกี่ยวคือเราชอบเหมือนกันเฉยๆ Yes. Okay. There are many there are like it's not just one series. There are many like explain series on Netflix that I really recommend if you want something like light. Like each episode is only like 20 minutes, I think, around 20 minutes. So it's pretty light and you feel like, oh, after I finish this, I'm a little bit smarter. So I kind of like it. So I really recommend this. No, คุณฝนบอก no, not yet, right? No. Can you share the trick to make you to break the addiction to Netflix? Overwhelm yourself with work. That's the best way to do it. I don't remember when was the last time I entered Netflix. Okay, The Mind explained. Yes. That's an 8. No. Okay, you should check it out. เหมือนได้โปรโมทเหมือนได้คอมมิชชั่น Anyway, so what I want to talk about is that this series or this documentary, I really love it. And there's an episode about creativity. มันมี EP หนึ่งที่มันเกี่ยวกับเรื่องของ creativity, how to boost your creativity, how someone becomes more creative, how you can train your creative muscles, right? And then comes a very interesting point. บิวได้ดีไหมคะ there's this they mention this theory, the left brain right brain theory. Have you heard of this theory? Yes, I have heard. No, I haven't. Yes, I have. No, I haven't. Let's do a warm up. Yes or no? Yes, I've heard it before. Left brain right brain theory. สมองซีกซ้ายกับสมองซีกขวา Have you heard? Yes or no? Yes, I said yes. So you've heard it before. I'm pretty sure you have. Yes, I have. คุณอัมพล said somewhat. Okay. Yeah, roughly, right? Roughly. What about you all? Yes? Okay. What's really interesting is that the theory is this. Okay, let me show you the 1 second, the picture so that it's more visual. Okay. There we go. Okay. Okay. The theory is that the people that are either, I'm quoting the article that we're going to read. The theory is that people are either left brain or right brain, meaning that one side of the brain is dominant. The theory is that every single of us, humans, it's maybe I'm more left brain or I'm left brain dominant, or you are more right brain dominant. So it's different from one person to another. เหมือนกับเราเป็นคนที่ถนัดเหมือนเราถนัดด้านด้านถนัดขวาถนัดซ้าย this theory shows that okay, some people are more left brain and some people are more right brain.
let's see what's the difference. So what's the difference between left brain and right brain? So if you are mostly analytical and methodical in your thinking, you're like a lot of methods, a lot of system, a lot of logic, you're the logic kind of people, you're the numbers, the person, the strategy, the planning, all these things, then you are more likely to be left brain. This is a theory. You're more likely to be left brain. If you tend to be more creative, arty stuff, creative, artistic, emotional, then you tend to be right brain. Have you heard of this theory? ถ้าสมองซีกซ้ายมากกว่าจะเป็นคนแบบว่าแบบหลักการและเหตุผลตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคน this is a theory, yeah? We're going to talk about it, how and what makes it different. And right brain is more like imagination, art, creativity. So do you think you're left brain or right brain? ลองพิมพ์เข้ามาอยากรู้ Do you think you're more left brain or you're more right brain เหมือนในนี่เลยอ่ะสายวิทย์สายศิลป์อะไรอย่างเงี้ยโอ้ยฉันถนัดด้านไม่ถนัดเลขถนัดอาร์ตมากกว่าไม่ถนัดถนัดเลขแต่ว่าโอ้โหเรื่องศิลปะวาดรูปอะไรเงี้ยไม่ได้เลยอะไรเงี้ย You're more Do you think you're more left brain or more right brain คุณ GC right I think I have okay more right brain art and language and all these things right I think this is a little bit like this should be over here okay right brain oh okay left brain right left without language okay right left half we're going to talk about that okay middle brain I mean that's cool I didn't know what I was and then we're going to talk about that okay left brain เดี๋ยวเราจะบอกว่าสรุปแล้วแต่ละคนดูยังไงขายดูยังไง unfinished brain good title okay left brain more right okay right left if you actually go to like Google or you might see from some website or some Facebook pages you are probably going to see a quiz now to me like psychological tests are you more left brain or are you more right brain right left brain okay left right right sounds more rational right but less emotional as well okay now this is interesting we're going to talk more about that there's much more to talk about right so what I want to share with you is an article from Healthline so there are I read about 3 or 4 articles for today's talk and if you want to check out the article you can but we're going to read it together เดี๋ยวดูไปด้วยกันแล้วอ่านไปพร้อมกันเลยนะคะ one second okay all right can you see it's okay all right so let's see so the left brain right brain theory let me show you the full screen it's pretty much like this yeah okay the theory is that people are either left brain or right brain meaning that one side of the brain is dominant if you're mostly analytical and methodical okay in your thinking you're said to be left brain if you tend to be more creative artistic you're thought to be right brain the theory is based on the fact that the brain's 2 hemispheres 2 ซีกนะคะ 2 hemispheres function differently เนาะเหมือนแบบ2ด้านเนี่ยทำงานต่างกันนะคะ and this is like a sort of research yeah the left brain is more verbal analytical and orderly than the right brain ถ้าเป็นคนแบบถนัดด้านซ้ายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะทำงานที่เป็นเกี่ยวกับแบบพูดออกมามากกว่าคิดวิเคราะห์หรือแบบดูเป็นmore organized yeah
It's sometimes called the digital brain. No, it's better at things like reading, writing, computations. Yeah. So things like logic, sequencing, linear thinking, mathematics, facts, thinking in words. On the other hand, the right brain is more visual. เนาะมันเป็นภาพมากกว่ามากกว่าคำพูดอะไรเงี้ยก็จะ think in a visual thinker and intuitive ใช้แบบใช้สัญชาตญาณIt's sometimes referred as an analog brain. It has more creative and less organized way of thinking. So it's connected to imagination, holistic thinking. Holistic คืออะไรคะแบบทั้งองค์รวมอะรวมหมดทุกอย่างคือไม่ได้เฉพาะแค่อันนี้แต่ว่าดูเห็นภาพรวมทั้งหมด Intuition, art, rhythm, non-verbal cues พวกภาษากายต่างๆเนาะ feelings, visualization, daydreaming. Yeah? Now, this is where it gets interesting. So we just talk about, I think I'm left brain, I think I'm right brain, right? The thing is, we know two sides of brain are different. It's true that two sides of brain work differently. However, but it doesn't necessarily follow that we have a dominant brain, just as we have a dominant hand. แต่จริงๆแล้ว plot twist ก็คือจริงๆแล้วคนเราเนี่ยไม่ได้มีว่าถนัดสมองด้านซ้ายหรือด้านขวามากกว่าเหมือนกับที่เราเป็นคนถนัดขวาเราเป็นคนถนัดซ้ายเหมือนมือActually, a team of neuroscientists set out to test this premise. After a 2-year analysis trusted source, they found no proof that this theory is correct. ก็คือไม่ได้มีลอง study มาแล้วนะลองแบบทำวิจัยมาแล้วก็ยังไม่ได้มีงานวิจัยไหนที่บอกว่าคนเรามันแบ่งอย่างนี้บางคน left brain มากกว่า right brain มากกว่า yeah so the two hemispheres are tied together by bundles of nerve fibers, creating an information highway. So although the two sides function differently, they work together and complement each other. You don't use only one side of the brain at a time. So all in all, what I want to say is that เพราะฉะนั้นที่เราคุยกันมาตลอดนี้นั้นเป็น neuromyth ค่ะ neuromyth โหเดี๋ยวนี้วันนี้ได้คำเท่ๆไปใช้แล้วนะคะคุณผู้ชมนะคะmyth myth what is myth myth คืออะไรคะลองพิมพ์มา what is myth sorry myth busted yay what's myth myth is ขอหาใน Google ก่อนนะ myth is like มันเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องอะ myth แปลว่าอะไรลองหามันตรงนี้เลยif you go to Google it's probably like it probably say ตำนาน but in this context it's like ความเชื่อที่มันไม่ได้ถูก prove ด้วย science maybe it's not scientifically proven it's not scientifically proven it's a belief that people have but it's not proven yeah ตำจนเละเลยนะฮะตำจนเละตำนานความเชื่อโอเค yes pretty much like that yes คุณกันฤทัย yay okay ความเชื่อปรัมปรา yeah something that it's not proven yet right so there's this thing in a brain the study of the brain called neuromyth and there are many of them มีหลายอันมากที่ตอนคณะ I learned this when I was studying educational psychology in the States and there are many surprising things that we believe about our brain ว่าสมองเราเป็นแบบนี้หรือว่าสมองไอน์สไตน์เป็นแบบนี้ but actually is a misconception or neuromyth คือความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการใช้งานของสมองนั่นเองค่ะ and left brain right brain theory is one of them it's not totally wrong they work differently but it doesn't necessarily mean that you are more left brain this person is more right brain there's no such thing yeah or not there's no such thing
it's not proven yet. There's no study to support that yet. Yeah. So let's continue reading. So general personality traits, individual preferences, or learning style don't translate into the notion that you are left brain or right brain. คือแน่นอนคนเรามันมีเขาเรียกอะไร personality ที่แตกต่างกันไปนะคะมีความชื่นชอบที่แตกต่างกันไปแล้วก็มีวิธีการเรียนรู้ที่ต่างกันไปแต่ไม่ได้หมายความว่าอย่างเราชอบวิชานี้มากกว่าเราชอบเรียนแบบนี้มากกว่าเราชอบตัวเลขมากกว่าเราชอบความเป็นเหตุเป็นผลมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้หมายความว่าเราใช้สมองด้านนี้น้อยหรือมากไปกว่ากันและกัน Still it's a fact that two sides of the brain are different แน่นอนคือสองฝั่งมันทำงานต่างกัน and certain areas of the brain do not have specialties แล้วก็แต่ว่าแต่ละ area ของตรงเนี้ยอันนี้ไม่ได้มีแบบพิเศษว่าตรงนี้เพื่อการนี้โดยเฉพาะเพื่อวิชานี้โดยเฉพาะso the exact areas of some functions can vary a bit from person to person นะคะ everybody's brain is different สมองของแต่ละคนเนี่ยมันไม่ได้แบบก๊อปวางเหมือนกันหมดนะคะเพราะฉะนั้น it works differently yeah now what is really interesting is the tips for keeping your brain sharp คือแปลว่าอะไรคะทำยังไงให้สมองเราแบบคิดไวทำยังไงนะคะทำยังไงให้ brain มัน active คิดได้ดีขึ้นคิดได้ไวขึ้นนะคะอันนี้เป็น tips จากเขาเนาะเขาบอกว่า there's a few tips that you can keep your brain stimulated ทำยังไงให้แบบกระตุ้นสมองโอเค in addition to thinking exercise แน่นอนคือมันก็ต้องฝึกคิดบ่อยๆเนาะbut your brain benefits from good physical workout เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายมีผลมาก just 120 minutes of aerobic exercise a week can improve learning and verbal memory and I was one of that person who was convinced that my brain is going to get better if I exercise more that's how to convince me to work out or avoid junk food and be sure to get the essential nutrients you need through diet or dietary supplements เนาะเพราะฉะนั้นต้องกินดีด้วยเนาะต้องออกกำลังกายเนาะนอกจากไอ้เรื่องความคิดเนี่ยกินดีหรือว่าอาจจะต้องเพิ่มอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อให้แบบสมองทำงานได้ดีขึ้นนะคะ and of course aim for a full night's sleep every night นะคะที่สำคัญมากๆเลยก็คือให้เรานอนหลับได้พักผ่อนได้อย่างเต็มที่นะคะอันนี้ฝั่งหนึ่งแล้วนะฝั่งให้คิดแบบ left brainทีนี้ how about creativity there are also tips for boosting creativity เนาะก็มีเทคนิคในการที่ทำให้เราแบบคิด creative ได้มากขึ้นถ้าเรารู้สึกว่าเรา are more left brain I couldn't think of anything creatively I'm much more of a logic rational person maybe you can try these tips read about and listen to creative ideas of others ก็คือไปหามีไอเดียคนนั้นเขามีไอเดียแบบนี้คนนี้เขามีไอเดียแบบนั้นนะคะ you might discover the seed of an idea you can grow or set your own imagination free หรือแบบปล่อยให้มันแบบจินตนาการก็ต้องปล่อยให้ตัวเองจินตนาการบ้างนะคะ try something new take up a creative hobby such as playing an instrument drawing or storytelling a relaxing hobby can help your mind wander to new places ให้ลองทำอะไรใหม่ๆบ้างถ้าปกติเราเป็นคนไม่ได้มันต้องแบบนี้1 2 3 4ก็ลองทำอะไรใหม่ๆบ้างอาจจะเป็นงานอดิเรกอะไรบางอย่างนะคะหรืออะไรที่มันทำให้เราผ่อนคลายบ้างเมื่อไหร่ก็ตามที่ใจของเราเนี่ยมันแบบปล่อยเลยคิดอะไรเงี้ยมันก็อาจจะคิดอะไรออกมากยิ่งขึ้นนะคะ look within มองเข้าไปข้างในนะคะตับไตไส้พุง this can help you gain a deeper understanding of yourself and what makes you tickนะทำให้เราแบบเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้นว่าอันนี้เวิร์กกับเราอันนี้ไม่เวิร์กกับเรานะครับ why do you gravitate towards certain activities and not others ว่าเราเป็นคนยังไงทำไมเราถึงชอบทำแบบนี้มากกว่าแล้วทำไมแบบนี้เราถึงไม่ชอบนะคะ keep it fresh break your set patterns and go outside your comfort zone take a trip to a place you have never been immerse yourself in another culture take a course in a subject you haven't studied before เนาะคือให้มันมีความสดใหม่อยู่เรื่อยๆนะคะถ้าเกิดปกติเราวนอยู่อย่างเงี้ยทำงานแล้วก็เลิกงานแล้วก็จบแล้วคิดงานแล้วลองออกไปนอก comfort zone บ้างนะคะลองไปเที่ยวเนาะหรือว่าไปอยู่ในวัฒนธรรมใหม่ๆหรือลองลงเรียนอะไรใหม่ๆเช่นคอร์สจากฝรั่งอังกฤษ for example okay now the bottom line okay you are not truly left brain or right brain เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคนเราไม่ได้มีว่าฉันถนัด
สมองซีกซ้ายหรือซีกขวามากกว่ากัน but you can play to your strength and continue broadening your mental horizons. A normal, healthy brain is capable of lifelong learning and boundless creativity นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำเนี่ยก็คือเราก็ใช้สิ่งเนี้ยเป็นดูว่าจุดเด่นของเราคือเราชอบเรียนเรื่องนี้เราคิดแบบนี้ได้เร็วมากยิ่งขึ้นแล้วก็ค่อยๆขยายความสามารถขอบเขตของเราไปเรื่อยๆนะครับปกติแล้วสมองที่มัน healthy เนี่ยเป็นปกติเลยที่มันจะสามารถที่จะเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงได้ตลอดชีวิตแล้วก็สามารถที่จะคิดอะไรใหม่ๆ creative มากยิ่งขึ้นได้ด้วยนะคะผมมือให้ตัวเอง Okay so the bottom line for me is so this is from the website called healthline.com I think but the bottom line for me is that there's no need to try to find out or take like psychological tests มันจะชอบมีคุณถนัดเรื่องไหนมากกว่ากัน whether you're more left brain or more right brain because it's always in whatever you do it always involves both sides or both hemispheres of your brain anyway ต่อให้เราทำงานที่มันเป็นการ plan rational มากๆหรือว่าเป็นการทำงานที่แบบart มากๆเลย there will always a little bit of this spark on the other side of the brain anyway and what you do it's actually what you do every single day repeatedly that could change your brain for the better or for worse so what's most important is what you're doing how you're exercising and learning to improve your brain capacity ก็ให้เราทำอะไรบางอย่างเพื่อทำให้สมองของเราเนี่ยแทนที่จะบอกโอ้ยฉัน left เท่านั้นฉันไม่ค่อยใช้ right อะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าเฮ้ยเราทำยังไงให้เราสามารถใช้มันได้ดีมากยิ่งขึ้นแบบเต็ม capacity มากยิ่งขึ้นจบสวย Okay right now it's time to talk discussion time ladies and gentlemen what do you do to improve your brain power to think faster to think clearer to be more creative to improve your memory to think clearly to be more mindful all these things what do you do to improve your brain power every single day can be anything yes I like this one wow check out the term neuroplasticity yes exactly this is like our channel just got so cool yes neuroplasticity is when the brain has the capacity to change itself คือเหมือนกับว่า how do I explain this it's like let's say that your brain is this size if you do something it could increase in size or shrink or it could like it alter itself it's like you're exercising it's like you're exercising and certain muscles in you is going to change according to how you do things daily. That's really smart. Okay. All right. Always meditate. Meditation. I think there are hundreds of research shows that meditation actually helps sharpen the brain and helps with emotional control, with thinking patterns, and so many more things. Yes. So most definitely.I also meditate every single day. Fine. Okay. Consistent practice. Exactly. On what in particular are you currently practicing or working on any skills? Please do share. Okay. Sincere. Exercise and get enough sleep. It's like a big slap on my face. Yes. Okay. Yes. Right? Okay. I hope I explained it correctly. Thank you.A healthy diet. Yay. คุณอัมพล always with a very brilliant answer. To have a quality thinking is to know how to stop thinking. That will give you a clear mind. Yeah. And I think that's probably mindfulness practice, right? It's to be mindful, to be in the present. Because sometimes our brain thinking ability works too hard.And instead of actually being at the present, mindful and focused about what's going on right now, we kind of like,
oh, what am I gonna do? Oh, something went wrong. We think about the future and the past a little bit too much, right? So if we have the ability to focus and be more present, that is a great skill. Okay. Oh, Kun Off. Oh, you're from 21 Day, right? You're not bored of me yet? Okay. I practice meditation every day. That's great. That's amazing. คุณกันฤทัย said I always meditate and listen to podcasts when I have free time. That's amazing. Actually having like they said, have to be more creative, all these things, feeding in good healthy information also helps the brain to think. Yeah, the more things you like, food for thoughts, เหมือนใส่อาหาร stay hungry, stay foolish or something. Yeah, so if you feed in more information for it to calculate, to analyze, to have like creative references, it's always better. Wow. Okay. Kun Ace Parker said, do not underestimate yourself and it's okay to think out of the box sometimes. Absolutely. 100%. I think this could be applied to mindset, right? The mindset. So you need to be able to think that, okay, my brain can be improved. It can get better. Because sometimes I feel like this is also a myth. We feel like โอ้ยสมองของเรานี่นะเขาบอกว่าสมองไอน์สไตน์เนี่ยมีหยักเยอะกว่าคนทั่วไปสมองของเรานี่น่าจะเป็นเส้นตรง สมองของเราคงเกิดมามีสมองแบบไม่ฉลาดในเรื่องนี้ right so we oftentimes think that it's something fixed เนาะก็คือว่าโอ้ยสมองมันเกิดมาเป็นอย่างนี้สมองไม่เก่งเลขสมองมันไม่เก่งภาษาสมองมันไม่เก่งนู่นนี่นั่นif we think like this we can't improve right so yeah we're getting really deep but yes, do not underestimate your ability or your capacity to learn, to grow, and improve your brain. Yep. Oh, I like this. Kun Kittipong said, play music and listen to music. That is also really helpful, especially in the creative muscles. เรื่องของ creativity ต่างๆ Okay. I'm sorry, how do I pronounce your name? Ampon is right. Many people, okay. Monkey mind, yes. Unable to concentrate and focus. Absolutely, that's me. จะเริ่มเรียนภาษาอังกฤษแล้ว มาค่ะ มาทุกอาทิตย์เลยค่ะ I'm always here. คุณสุรศักดิ์ Oh, I like this one too. Nutrients in foods are important for developing. Yes. So it's not just the activities, but also the food that you eat, right? So make sure to eat healthy. I'm saying that to myself as well. Okay. All right. I think that should be it, right? Any other thing? Let me scroll up. Sorry. Okay. All right. I think we're good. All right. So that should be very much it for today. Once again, let me recap the whole thing. Left brain, right brain, even though the two different hemispheres work differently somehow, but we always use two sides of the brain for almost every task. So it's not like, oh, my left hemisphere is dead and I only rely 80% of the time on right hemisphere. It doesn't work like that. So, but something just like our friend said, there's a term neuroplasticity. Always think that your brain can evolve, can improve. You can do things to actually change your brain for the better every single day. Okay. Now สำหรับใครที่อยากจะมาเรียนกับเรานะคะ yeah if you would like to learn with us ซึ่งของฝรั่งหมอเนี่ยเราก็จะเน้นวิธีการเรียนให้เข้ากับสมองมากยิ่งขึ้นเนาะนะก็จะเน้นเอาเรื่องพวก brain theories พวกmemory boosters all these things ใส่ไปด้วยนะคะ
ทุกอย่างที่แบบเกี่ยวกับเรียนวิธีเรียนยังไงให้มันเข้ากับสมองมากยิ่งขึ้นจำได้มากยิ่งขึ้นใช้งานได้คล่องมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเราบ้าเรื่องนี้ I'm really into it so I literally put these things in almost every course that we do ก็เลยทุกหลักสูตรทุกคอร์สเราก็เลยจะพูดถึงเรื่องของวิธีการเรียนค่อนข้างเยอะด้วยว่าทำไงให้มันเข้ากับสมองมากที่สุดนะคะบางทีเนี่ยแค่เราปรับวิธีนิดนึงนะมันก็ไปได้เร็วกว่าเดิมหลายเท่าแล้วนะขายเก่งเหลือเกิน alright สำหรับใครนะคะที่อยากที่จะปูพื้นฐานภาษาอังกฤษก่อนเนาะเราก็จะมีคอร์สที่ปูพื้นฐานเนาะโอเคเราจะมีคอร์สปูพื้นฐานพูดฝรั่งได้ดังเสกค่ะอันนี้จะรวมทุกเรื่องที่ต้องรู้เพื่อให้เราสามารถพูดภาษาอังกฤษได้เนาะตั้งแต่เรื่องของmindset เนาะเรื่องของความเข้าใจในการพัฒนาสมองแล้วเว้ย ของการทำงานของสมองในการเรียนภาษาเนาะวิธีการฝึกภาษาโดยรวมทั้งหมดนะคะวิธีการวางแผนเนาะแล้วก็รวมทุกอย่างเลยการออกเสียงคำศัพท์ประโยคจำเป็นแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะคะ conversation สนทนาลื่นไหลมั่นใจ100%อันนี้เราจะเน้นเรื่องของการสนทนาโต้ตอบให้มันลื่นไหลดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ pronunciation พูดเหมือนเด็กออกเสียงเป๊ะเวอร์ตอนนี้คอร์สนี้บน skilllane.com ลดราคาอยู่นะคะจาก2490เหลือ2190นะถึงวันที่3เมษายนนี้นะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากที่จะได้ราคาพิเศษนะคะแล้วก็ think in English คิดเป็นภาษาอังกฤษพูดได้คล่องไม่ต้องท่องจำนะคะ pronunciation จะเน้นลงลึกในเรื่องของการออกเสียงให้ชัดให้ถูกต้องพูดแล้วมันดูเป็นแบบออกเสียงเป็นน่ะดูแบบดูเป็นมากยิ่งขึ้นดูเป็นธรรมชาติไม่ดูแบบมากเกินไปนะคะแล้วก็อะไรบ้างที่เป็นข้อผิดพลาดในเรื่องของการออกเสียงที่คณะผิดพลาดมาแล้วไม่มีใครบอกเลยเราก็รวบรวมมาแล้วก็ list ไว้ให้ทุกคนจะได้สามารถออกเสียงได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ Think in English อันนี้จะเน้นเรื่องวิธีการฝึกโดยเฉพาะเลยทำยังไงให้ไม่ติดแปลเน้นแล้วก็ฝึกใหม่แบบคิดเป็นภาษาอังกฤษไปเลยมันจะพูดได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะคะถ้าไม่งั้นมันกว่าจะแปลกว่าจะเรียงประโยคไม่ออกมาสักทีนะคะแล้วก็อันนี้เป็นคอร์สสำหรับ beginner level นะคะสำหรับใครที่ต้องการแบบปูพื้นฐานก่อนค่อยๆสร้างความมั่นใจเราจะต้องทำยังไงบ้างเพื่อให้เราสามารถสื่อสารในชีวิตประจำวันเนาะได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะหรือใครที่ต้องการปกติทั่วไปเราได้แล้ว I'm okay with the basics I'm okay I can say I'm from Thailand I love Pad Thai I have 2 sisters and 1 brother คืออันนี้ไม่มีปัญหาแล้วแต่ว่าอยากอัปเกรดภาษาเพื่อการทำงานโดยเฉพาะให้มันโปรขึ้นให้มันดูมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะคะก็จะมีคอร์ส English for Career Development that's the one นะคะอันนี้จะครอบคลุมทุกเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเนาะค่อนข้างจะครอบคลุมหลายๆเรื่องเพราะนั้นรู้สึกว่าพอเราใช้ if it's only one thing then it doesn't help that much แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรารู้ทุกด้านตั้งแต่ job interview email writing business meeting business negotiation giving feedback conversation at work presentation คือครอบคลุมทุกอย่างเลยมันจะทำให้อันนี้ก็ช่วยอันนี้ก็ช่วยอันนี้ present ดี negotiate ดี feedback ดีมันก็จะได้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะก็จะถ้าคุ้มสุดก็จะเป็น English for Career Development นะคะแต่ถ้าใครที่แบบโอเคพื้นฐานทั่วไปได้อยู่แล้วแต่ว่าต้อง present หรือว่าต้องใช้ภาษาอังกฤษพูดต่อหน้าคนเยอะๆ I recommend speak brilliantly อันนี้จะลงลึกเฉพาะในเรื่องของการ present ให้แบบโดดเด่นเป็นมืออาชีพเลยลิ้นเปรี้ยขึ้นมาเลยนะคะทำยังไงให้เราสามารถ present เป็นภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจแล้วก็เป็น professional มากยิ่งขึ้นซึ่งเราก็จะรวม reference รวม examples รวมถึงประโยควิธีการทีละท่อนทีละบรรทัดเร็วมันต้องเขียนสคริปต์ยังไงทำยังไงให้ไม่ตื่นเต้นเราต้องทำไงดึงความสนใจเขาให้ได้ใน1 ชั่วโมงอะไร something like that yeah and teach English is cool อันนี้จะเป็น community แล้วก็ที่เรารวม resource รวม how to ต่างๆสำหรับคนที่อยากที่จะสอนภาษาอังกฤษออนไลน์เป็นติวเตอร์หรือว่าหารายได้เสริมจากการสอนออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะคะโอเคa little bit ถ้าใครที่สมัครเข้ามาตอนนี้เรามี new member gift นะคะเรามีส่วนลดพิเศษ300 บาทอย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะสำหรับใครที่สมัครเรียนในช่วงนี้นะคะถ้าไปที่ www.farangangmo.com can I เดี๋ยวส่งลิงก์ไหมคลิปwww.farangangmo.com if you go to the website แล้วสมัครสมาชิกแล้วนะคะสมัครเหมือนเป็นเหมือนล็อกเขาเรียกอะไรsign up
you already sign up there's gonna be an email sent to your inbox นะคะไปเปิด inbox อีเมลของเรานะแล้วมันก็จะมีโค้ดปึ๊บแล้วก็ก๊อปโค้ดนี้มาตอนที่เราสมัครคอร์สเรียนก็เอาก๊อปโค้ดเนี้ยเอามาใช้มันก็จะหักอัตโนมัติไปเลย300 บาทสำหรับใครที่สนใจเรียนกับเราในช่วงนี้นะคะอย่าลืมไปใช้สิทธิ์ New Member Gift ลด300 บาทด้วยนะคะ Okay I think that should be it anything else okay I've seen some questions today so next week we're gonna have a next week we're gonna why am I hesitant next week we're gonna have a Q&A so if you would like to ask any question I've seen quite a number of questions today but if you want let's join next week on Monday at 9 p.m. as usual I'm gonna try to answer all of your questions anything that's gonna help you with learning process or anything else except money because I don't have that too but yeah so see you next week for Q&A if you like this episode of English Chitchat please leave a like share this with your friend and your family to practice listening and interacting in English together to get over our fear of making mistakes and just trying to use English if you if you would like to follow us on other social media channels we have Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Line Official. I'm a pro now. Okay. Thank you so much, guys, for tuning in. All right. I hope you gained something out of this, more or less, to improve and advance your skills in communication further. And that's it for English Chit Chat today. Have a good night. Bye. สวัสดีค่ะ